Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle 525 DSX sürüş videosu çekmeyi planlıyorum. Bu şekilde motosikletim daha 800 kilometrede henüz. O yüzden çok fazla gaz açamayacağım. Top speed vesaire yapamayacağım. Motorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dilim döndüğünce motosiklet kullanma becerilerim ne kadar bilmiyorum ama size bir sürüş videosu da çekmeye çalışacağım. Sağdan aşağı inelim. Şöyle arkadaşım da benim de sağ olsun bana yardımcı oluyor. Onda da bir kamera var arkasında. Şu şekilde. Öncelikle size şöyle 38 km hızla 4. vitesteyim. 5'e atıyorum. Hala bir tıkırdama yok, görüyorsunuz. 30 km hıza kadar. Şu anda 30 km hızlardayım. 4. vites. 5'e çekelim bakalım ne olacak. Hala ileri atma yok. 28 km. Şanzımanı yormayalım. 2'ye koyup devam ediyoruz. Motosikletten memnunum. 785 km yol yaptım bu zamana kadar. Şöyle bir şekilde devam edelim. Motosikletin dengesi bence müthiş. Ben çok seviyorum. Kayaba amatörler zaten kendini kanıtlamış. Viraja girdiğim zaman bile mükemmel bir hissiyat veriyor. Tamam. Şöyle motosikletimi şöyle yatırabiliyoruz, kaldırabiliyoruz. Gayet keyifli, çok memnunum. Virajlara yapması olsun şu şekilde. Çok stabil. Yani sanki düz yolda gidiyormuşum gibi. Viraja yaptığımda da aynı hissiyatı veriyor bana. Motosikletin dengesi muazzam. Ağırlık dağılımını çok iyi yapmışlar. Müsait bir yol bulduğumuzda hızlanmayı göstereceğim size. Tak tak. Şöyle bir ön kamerayla birazcık şekil şukul yapalım. 5500-6000'lerde bir titreşim geliyor motora, evet, ama tabii ki tek silindirin vermiş olduğu tek silindir gibi titreşim olmuyor. Motosikletimiz ayakta sürüş için müsait, gayet de konforlu, fakat ayak pegleri titreşimi engellemek adına kauçuktan yapılmış ve çok kalın. Böyle ayağın kaydığı zaman düşecekmiş hissiyatı veriyor. Gördüğünüz gibi manevra kabiliyeti, Brezilyalılar gibi yolda oynayabiliyorsunuz. Şöyle bir gaz açalım. Gayet stabil. Gaz çok lineer bir şekilde geliyor. Şöyle viraja güzel giriyoruz. Buradan tekrar. Aynen. Bu şekilde. Fren, vitesi düşürdük, motoru yatırdık. Devam. Yani o kadar keyifli ki sanki motosikleti düz bir şekilde kullanıyormuşum gibi. Kayaba amatörler gerçekten işini iyi yapıyor. Kendini kanıtlamış bir marka. Motosiklet ağırlığı 196 kilogram, kuru ağırlık bu. Fakat bu 196 kilogramı gerçekten hissettirmiyor. Çünkü ağırlık dağılımı gerçekten eşit yapılmış. Şöyle baktığımız zaman gaz açıyorum, 500 cc, ama gerçekten yokuşlarda vesaire gaz çok lineer bir şekilde geliyor. Birden gelmiyor. Birden gelseydi eğer problem teşkil edebilirdi. Gaz böyle geldiği için de çok ani kullanışlarım, çok ani gaz açmalarım yok. Fakat bir iki kere denediğimde TCS aktif olmadı. Yani lastiklerin iyiliği, motosikletin yol tutuşu vesaire, tabii ki de bunlar etken. TCS'ye kötü demiyorum hiçbir şekilde. Burada evet, hafif stabilize bir yol. Bakalım. Gayet konforlu bir şekilde ilerliyorum. Çok bir şey hissettirmiyor bana. Amatörler gerçekten işlerini iyi yaptıkları için. Şöyle devam edelim.
Köpek var, dikkat et köpeğe. Eşşoğlu eşek aklımı aldı. Beni düşürürsen eşşoğlu eşek köpek. Dönüyoruz. Şu kırmızı dubaların orada duracağım. 60 kilometre. Çok güzel. Tümsek'ten 45 kilometre hızla geçiyoruz. Hop, Kayaba Amasör. 50 kilometre. Hop, Kayaba Amasör. Yine 45. Hop, gazı kesmiyorum bile. Gaz açık bir şekilde. Hop bir de gidiyoruz. Bu arada Tenere ile aynı marka süspansiyonlara sahibiz. Kayaba. Ben birazcık süspansiyonları sertleştirdim. Fakat pişmanım, birazcık yumuşatacağım müsait bir zamanda. Çünkü biraz fazla sertleşti. Ona rağmen gerçekten konfordan ödün vermiyor. Özellikle virajlarda çok iyi işini yapıyor. Ayrıca bu motosikletin yakıt tüketiminden de bahsetmek isterim size. Şöyle gördüğünüz üzere 4.2 100 kilometrede 4.2 litre yakıyoruz. Ve bu motor henüz daha rodajda. Rodaj yağı var. Daha henüz tam alışmadı. Ben 3.7'leri de gördüm. Fakat şu an havalar soğuduğu için yakıt bir tık daha artıyor, yakıt sarfiyatı. Şöyle birazcık hızlanalım. Bu motorla aralardan geçmek alıştığınız zaman gerçekten çok kolay. Çünkü elcikler vesaireler, motorun en kalın yeri elcik ve aynalar. O da zamanla alışıyorsunuz. Kanka! Kornam bozulmuş bak.